Валлахи, сайн бӀаьргаш гинарг ма дуьйцу ас. Валлахи, сайна хьалха хилларг ма дуьйцу ас. Цхьа къонах вара велла, шен 18 шо хан йолуш. Вай цхьана вешаша телефон туьйхира соьга. Делкъал тӀаьхьа: «ХӀай шайх, хӀай шайх, дакъа лийчош дара шаьш, шайна гӀо дан вогӀур вацара хьо», – аьлла. Кхузахь дерг сира инзаре чӀогӀа хьал дара аьлла. Тхо кхоъ вара хьо тӀеэшара, хӀай шайх, тхуна гӀо дан вахьара хьо аьлла. Цул тӀаьхьа сайн аьллачу метте дӀавахара со. Аса элира, хӀо веллачун гергарчех цхьа а вуй веана аьлла. Цара элира, шайх, кхунна шича ву кхуза веана аьлла. Цул тӀаьхьа и дакъа долчу вахара со, охьадиллина доккха дакъа дара. Велларг доккха дегӀ долуш вара. Амма цуьнан валар сира инзаре тамашийна дара. Цул тӀаьхьа ас вешашка элира, хьан дуьйла лийчо вай аьлла. Цул тӀаьхьа лийчо дуьйделира тхо. Валлахи, мел чӀогӀа кӀадделира тхо и лийчош. ГӀо адам лийчош чӀогӀа кӀадло. Валлахи, дика нах лийчош кӀад ца лора. Валлахи, тхо лийчош долуш, сира инзаре хьал дара цу дакъа тӀехь дӀадоьдуш дерг. Цуьнан бос Ӏаржлуш, Ӏаржлуш, чӀогӀа Ӏаржлуш дара и дакъа. Цул тӀаьхьа ас вешашка элира: «Сихо елаш, сихо елаш», – элира ас вешашка. Цул тӀаьхьа сихонца марчо юкъа хьарчийра оха иза. Валлахи, валлахи, оха и марчо юкъа виллинчу хенахь, цуьнах схьайогӀуш цхьа хьаж яра, къуна мичара йогӀу ца хууш. Сира инзаре чӀогӀа боьха хьаж яра цунах схьайогӀуш. Валлахи, сайн дахарехь цкъа а йиъна ма яцара суна иштта боьха хьаж. Валлахи, тхо цу чохь ца Ӏалуш арадевлира оцу йогӀуш йолчу боьха хьажан. НаьӀаш схьайиллира оха ерриге а хьаж дӀаялийта. Цунна уллехь ца Ӏалуш чӀогӀа боьха хьаж яра оцу йогӀуш. Цул тӀаьхьа суна шишина тӀе вахана элира: «Аллахах кхерахьара хьо, бакъдерг дийцахьара ахь, и шу шича валле ламаз деш варий?» – аьлла. Цо элира соьга схьавирзина: «Вара, шайх, Дала мукъ лахь, вара, шайх, Дала мукъ лахь», – аьлла. Аса элира: «Бакъдерг дийца, хӀунда йогӀу шу цунах и боьха хьаж, хьоьга и лийча хӀунда ца ло?» – аьлла. Цул тӀаьхьа ас вешашка элира: «Вайн дарбанцӀене гӀой, юьхь тӀеяккха хӀумаш яй аса хьажах лардала», – аьлла. Цул тӀаьхьа ваша вахана уьш еара тхуна. Цул тӀаьхьа уьш юьхь тӀеяьккхина, яхьамаш дӀабевлина, аса хьажах лардала чу дахара тхо. Хала атта оха лийчийна юха дакъа дӀахьарчийна, марчо юкъахь дӀахьарчийна, арадаьккхира оха дакъа. Цул тӀаьхьа соьга элира вешаша: «Хьан волахь, шайх, докъа ламаз де вай», – аьлла. «Дийр дац ас цунна докъа ламаз, дийр дац ас цунна докъа ламаз», – аьлла, ас докъа ламаз ца дира цуьнан. Суна хаьара цуьнга ерг вон билгало юй. Цул тӀаьхьа ши де даьллачул тӀаьхьа цигахь хилла волу оцу веллачун шича со волче схьавеанера. Цо соьга элира: «ХӀай шайх, и ши де хьалха вай лийчина хилла долу дакъа, ахь соьга ламаз деш вуй аьлла, аса ву аьлла вара, аса пичча хӀоьттинера хьуна цигахь. Хьуна хаарий цуьнан дӀакхалхар муха хилла? ХӀай шайх, хьуна хаьий цуьнан дӀакхалхар муха хилла?» – элира цо. Аса элира: «Муха хилла, муха хилла дийца», – аьлла. Цо элира: «Валлахи, хӀай шайх, суна вевзаш хьан дуьйна цкъа а ламаз деш ма вацара иза. Ойла еш, суна шича ву шуна иза. Валлахи, валле хьалха, валлахи, стегаршца зина деш ма вара иза, стегаршца лелаш ма вара иза. Иштта лелаш волуш, лийчина воцуш леш ма вара иза. Валлахи, лечу хенахь бархӀ сигарет доьшуш велла ма ву иза. Валлахи, лечу хенахь эшаршка ладугӀуш волуш велла ма ву иза. Гой шуна, Аллах Дала дуьнен чохь сийсаз вина, къематдийнал хьалха цо йохуш йолу боьха хьожа. ХӀай сигарет гуш верг хьоьга, хӀай зина деш верг хьоьга, хӀай зина деш верг хьоьга, хӀай ламаз ца деш верг хьоьга, хӀай ламаз ца деш верг хьоьга. МуьтӀахь хила Аллахьан, Ӏаддита Ӏеса хилар, хьайн дийцар далале хьалха кху хьоле.